هنا عندنا un groupe d'eau glacée فيه كنشوفو الشاصي ديالو مكون une partie كاينه الفوق اللي فيها les condenseurs. Les condenseurs راهم مايلين، كيبانو على شكل مثلثات. الفوق كيبانو لنا les ventilateurs ديال ال condenseur، ديال les condenseurs. كاينين ربعة من هاد الجهة وربعة من الجهة اللي من لهيه. هاد الربعة اللي من هنا كيبانو لنا شوية، والربعة اللي من لهيه كيبان غير واحد. دابا حنا كنشوفو خمسة les ventilateurs، ولكن هما كاينين تمنية les ventilateurs، تمنية les ventilateurs. من هاد الجهة اللي من جهة اليسار كيبان لنا مكتوبة دايكين، la marque ديال هاد ال groupe de l'eau glacée. البلاصة اللي فين مكتوبة دايكين، هداك هو l'armoire électrique ديال l'alimentation électrique اللي فيه circuit de puissance و circuit de commande et cetera، câblage électrique ديال la platine، كلشي كاين في هداك l'armoire بال poignée ديالو. حدا هذيك الباب فين مكتوبة دايكين كاين واحد الباب الوسط، وكاين واحد ال bouton كيبان لينا احمر ديال l'arrêt d'urgence. الا كان شي مشكل نوقفو ال groupe de l'eau glacée من تماك بلا ما نمشيو l'armoire électrique وبلا ما نمشيو la commande. وفوق منو كاينه واحد l'écran ديال l'automate اللي كيخدم l'automate اللي كيخدم le groupe de l'eau glacée. تحت، في البلاصة اللي كاين تحت، كاين la centrale frigorifique كتكون من واحد العدد ديال les compresseurs، وكيبانو لنا les conduites et cetera. هذا groupe ديال l'eau glacée marque تران، marque تران. كيف كتشوفوا في الشاسي الفوق عندنا les condenseurs، les condenseurs ولا ال condenseur، condenseur، les condenseurs ولا ال condenseur commun بالنسبة les compresseurs، les condenseurs. وكاينين عندهم les ventilateurs. هنا غادي نحسب les ventilateurs: واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. سبعة les ventilateurs من هاد الجهة وسبعة من لهيه، هي شحال؟ هي 14 ventilateurs. من جهة اليمين كتبان لنا واحد الباب مكتوبة فيه تران، la marque ديال groupe de l'eau glacée. وتحت منو كاين في هذاك الباب كاين واحد الحاجة كتبان لنا مربعة، فعندها واحد l'écran LCD. هذاك هو l'automate programmable، l'automate اللي كيخدم هاد le groupe de l'eau glacée. و à droite كاين واحد الباب وعنده واحد ال poignée. هذاك الباب هو l'armoire électrique ديال ال circuit de puissance وال circuit de commande ديال l'alimentation électrique ديال les compresseurs، les ventilateurs و la pompe à eau et cetera. تحت كيبان لنا واحد السيلندر كحل غادي. هذاك السيلندر مغلف بال Armaflex، هو l'évaporateur multitubulaire اللي كيبرد الماء. دابا هاد ال groupe de l'eau glacée الدور ديالو هو كيبرد الماء، كيردو glace. كيجي الماء بدرجة الحرارة ديال 12 degrés مثلا سلسيوس وكيبردو حتى ل 7 degrés Celsius، والبومبا كت refouler باش يمشي، كيمشي باش يمشي يتستعمل في la climatisation، حيت في la climatisation كنستعملو le groupe de l'eau glacée، كنستعملو l'eau glacée mélangée avec un antigel باش ما يجمدش bien sûr، وكيبرد لينا les ventilo-convecteurs اللي بعض المرات كنسميهم les climatiseurs، ولكن كيخدمو ماشي بال fluide frigorigène ولكن كيخدمو ب l'eau glacée اللي جايهم من هاد ال groupe de l'eau glacée اللي كتشوفو قدامكم دابا. في هاد ال groupe de l'eau glacée قلنا هذاك هو l'évaporateur، وكيبان لينا واحد البومبا كت aspirer من هاد l'évaporateur وكت refouler vers l'utilisation، يعني vers la clim. وكيبانو لنا الجعاب ديال النحاس ديال ال circuit frigorifique. هاد الجعابي ديال النحاس كاينين تحت هما كيبانو لنا. Donc هنا ما كنشوفوش les compresseurs، les compresseurs من الجهه الاخرى. من هاد الجهه كاين l'évaporateur. هذه الصفحة رقم 3 اللي فيها واحد l'image، l'image كاينة الفوق. هاد l'image هادي فيها la production d'eau glacée، يعني le groupe de l'eau glacée اللي كيبانو لنا فيه غير quatre appareils. كيبان لنا ال compresseur، ال condenseur، détendeur، l'évaporateur. ومن اليمين كيبان لينا ال local اللي خصنا باغي نديرو، اللي كنديرو ليه في la climatisation ب l'eau glacée. و les flèches كيبينو لنا la circulation ديال l'eau glacée من عند ال groupe، من la production. حتى la distribution. هنا représentينا غير local واحد، les locaux الاخرين نفس الشيء. Local هذا اللي حدا ال groupe de l'eau glacée، الماء كيخرج من l'eau glacée، كيدوز على la pompe، هي اللي كت aspirer باش كت refouler، وكيمشي لل ventilo-convecteur. ملي كيمشي لل ventilo-convecteur، après كيت aspira باش يرجع le groupe de l'eau glacée. في نفس la page، يعني في la page رقم 3 تحت، كاينه واحد ال schéma ديال ال circuit hydraulique اللي فيها deux groupes ديال ال froid، يعني groupe de l'eau glacée كيدخل ليهم الماء كيبرد، كيدخل ليهم الماء ملون بالاحمر، يعني الماء à température de 12 degrés Celsius، وكيخرج بارد زرق وكيمشي مشي على اليمين. كاينه une pompe، هاد la pompe هادي كتدخل الماء ال ventilo-convecteur. الا كانت la vanne 3 voies motorisée، كانت في la position l'eau باش يدخل ال ventilo-convecteur ويخرج من la voie الاخرى باش يرجع les groupes. ولكن الا كانت la vanne 3 voies في l'autre position، l'eau ما غاديش يدخل ال ventilo-convecteur، غادي bypasser ال ventilo-convecteur، يعني غيدوز من هذاك الخط وغادي يخرج باش يمشي يدوز للجهة الأخرى. وانا غادي دابا تشوفوا هاد ال schéma هادي اللي غتبين لكم كيفاش كتخدم la vanne à trois voies motorisée. هذاك ال découpleur اللي كاين، هذاك découpleur اللي كاين، الدور ديالو الا طلعت la pression بزاف، l'eau au lieu يمشي كتتلقى l'aspiration مع ال refoulement ديال la pompe باش يتنفس ال circuit frigorifique وما طلعش la pression بزاف. في la page 4 عندنا un schéma اللي فيها un circuit frigorifique الفوق و un circuit hydraulique تحت وملاقين. شنو هو اللي ملاقي ال circuit frigorifique الفوق مع ال circuit hydraulique تحت؟ هو l'évaporateur، هو هذيك القرعه اللي كتبان زرقاء مكتوبه فيها évaporateur، تبان بحال القرعه horizontale مكتوبه évaporateur، هذاك هو l'évaporateur. دابا غنشوفو circuit frigorifique اللي الفوق. Circuit frigorifique اللي الفوق كنشوفو كاين compresseur، كاين تماك ثلاثه les compresseurs، وكاين ال manomètre BP في l'aspiration ديالهم، manomètre HP في ال refoulement ديالهم. هاد les trois compresseurs هما اللي كيكونوا sont les trois compresseurs ديال groupe de l'eau glacée. هاد les compresseurs بثلاثه كيكونوا ce qu'on appelle une centrale، كيكونوا ce qu'on appelle une centrale frigorifique. Centrale frigorifique ثلاثه كي aspirيو من collecteur d'aspiration مشروكين فيه، وكي refoulerيو في بلاصه وحده في collecteur de refoulement. في ال refoulement كاين ال pressostat، كاين manomètre HP. La flèche كتبين لنا بان الغاز غادي يمشي لل condenseur. راه كاين ال condenseur، راه مكتوبه ال condenseur، لا ال condenseur بال circuit ديالو، la batterie ديالو، ال ventilateur كي aspirer l'air وكي souffler الفوق بحال اللي شفنا في l'image. من بعد عندنا récupération de liquide. Récupération de liquide هو ال réservoir de liquide. من بعد ال liquide كيمشي لواحد la vanne d'équilibrage ديال la pression اللي كيخلي la pression تكون bien équilibrée وتكون la pression HP suffisante. من بعد عندنا un détendeur. هاد détendeur هذا est un détendeur électronique. هو كيكونوا غير les détendeurs، في الغالب كيكونوا غير les détendeurs électroniques في les groupes de l'eau glacée. عنده la sonde كتعبر في الخرجة ديال l'évaporateur، كتعبر la température، وكاين الكابل غادي من la sonde غادي la carte électronique، ومن la carte électronique كت commander détendeur électronique اللي عنده un moteur، un micromoteur pas à pas. من بعد fluide كيدخل l'évaporateur باش يبرد لينا الماء وكيولي غاز. ال fluide frigorigène كيبرد الماء، كيدخل ال fluide frigorigène، كيدخل l'évaporateur على l'état liquide وكيخرج على l'état vapeur باش يمشي les trois compresseurs. تحت عندنا circuit hydraulique. Circuit hydraulique مكون من l'évaporateur، l'eau كيخرج من glacée. وكيمشي les frigorifères، يعني كيمشي les ventilo-convecteurs. عندنا deux ventilo-convecteurs بالبومبات ديالهم. الماء كيكون غادي واحد la pression، كل بومبا كت aspirer الماء وكتروفوليه، aspirer وتروفوليه، ت aspirer كل ventilo-convecteur. Frigorifère هو ventilo-convecteur. كل ventilo-convecteur عندو البومبا ديالو كت aspirer لو تروفولي ليه. في ال frigorifère كيف كنشوفو كاين ال ventilateur، كاين la batterie ديالو. من بعد ملي l'eau كيخرج من les frigorifères، يكمل la flèche تحت اللي كاينه من تحت horizontale، كيمشي باش يمشي لجوج les circulateurs. هادوك les circulateurs هما جوج بومبات ديال الماء jumelés، كيتعاونوا باش كي aspirer يو l'eau ويروفوليو l'évaporateur. وهذا هو التفسير ديال هاد ال schéma اللي كاينه في la page 5. هادي la page 5 ديال polycope اللي فيها les spécifications mécaniques، وفيها أربعة les paragraphes. Paragraphe الأولى généralités، paragraphe الثانية évaporateur، paragraphe الثالثة condenseur et ventilateur، وال paragraphe الرابعة هي compresseur et circuit de lubrification. المهم غادي نبداو بال paragraphe الأولى généralités. Les unités subissent un test d'étanchéité de pression de 35 bar côté haute pression et à 19 bar côté basse pression. يعني هاد les unités، هاد les groupes de l'eau glacée، من الجهة ديال ال circuit frigorifique فين كيكون ال fluide، كنديرو ليهم le test d'étanchéité باش كنشوفو واش كاين la fuite ولا ما كايناش la fuite. باش كيعرفو في l'usine بان كاينه la fuite، كيديرو une pression ديال 35 بار. 35 بار يعني pression طالع بزاف، وهو راه ما غاديش يوصل لهاد la pression، راه جهدو côté haute pression يخدم بديك 19 بار، 20 بار كاع au maximum. اذا كيديروا هاد la pression باش لا كانت شي fuite تبان. والجهه haute basse pression كيديروا une pression ديال 19 بار، حيت في la basse pression ما كيخدمش بهاد la pression، كيخدم ب 2 بار، 3 بار، 4 بار، هادشي باش كيخدم. من بعد هاد ال test ديال étanchéité باش نشوفو واش كاين la fuite، كينخويهم، كيديرو ليهم ال vidange وكيشارجيهم بال fluide frigorigène. Les unités monobloc. شنو هي monobloc؟ يعني مجموعين، كيتليفراو مجموعين. يعني كيجي ال groupe de l'eau glacée في l'emballage ديالو ديال الخشب مثلا، وكيجي وكيتحط avec la charge complète، مشارجي بالزيت، بال fluide frigorigène وبالزيت. يعني ماشي انت اللي غادي تشارجيه ولا دير لي، انت غتراكوردي معاه غير les conduites ديال الماء اللي كيجيبو الماء من la clim وكيديو الماء la clim. Les tableaux des unités، يعني les armoires و les éléments de structure، يعني ال châssis ديال ال groupe de l'eau glacée، و les boîtes de contrôle، يعني les boîtes ديال ال commande. Ils sont fabriqués بواحد ال métal galvanisé، يعني مغلف ب le zinc، مادة le zinc باش résister l'oxydation، الصدا، et montés sur une base de tôle profilée et soudée. Tôle profilée et soudée. Les tableaux des unités et boîtes de contrôle، يعني الطابلوات بحال les armoires électriques، بحال les armoires ديال l'automate، بحال les armoires كلهم، sont recouverts ديال واحد peinture sèche à l'air، يعني مصبوغين بواحد peint بواحد الطريقة، بواحد التكنولوجيا ديال الصباغة sèche à l'air. بالنسبة l'évaporateur، l'évaporateur de type multitubulaire، يعني فيه جعب ديال الماء، فيه جعب داخل ديال الماء وفيه ال fluide frigorigène، و comporte des tubes en cuivre à ailettes intérieures باش يبدلو يدوزو ال froid من ال fluide frigorigène للماء، disjoints sur les plaques tubulaires، يعني راكبين مع les plaques tubulaires. L'évaporateur a été conçu et testé et homologué conformément au code d'approbation s'appliquant au réservoir sous pression. L'évaporateur، puisque فيه ال fluide frigorigène، كنخافو شي نهار لا سخن الحال وكان ال groupe de l'eau glacée واقف وطلعت la pression، l'évaporateur يتنفس ولا يتحل ولا شي حاجه. خصو يكون كيحترم القوانين ديال les réservoirs sous pression. يعني l'évaporateur ديال groupe de l'eau glacée راه بحالو بحال القرعة ديال ال fluide frigorigène، يعني كي résister ال fluide، ما كيخليش يخرج. عند ال fluide كيدير واحد la pression طالعه. Il est conçu pour supporter une pression d'exploitation côté eau de 14 bar. وهداك الشيء اللي قلنا في l'étanchéité، كنفيريفيو ب 19 بار، ولكن ملي يكون خدام راه كي résister حتى ل 19 14 bar. Les raccords d'eau sont bridés. L'évaporateur عنده une passe d'eau ainsi qu'une série de chicanes internes. هذه الطريقة باش كي circuler الماء في l'évaporateur، ماشي كيدخل ويخرج، كيمشي ويرجع ويعاود يمشي ويرجع ويمشي ويرجع باش ياخد ال froid اللي كافي. Chaque enveloppe comprend un orifice de purge، يعني chaque enveloppe ديال l'évaporateur بلاصة عنده واحد purge، orifice de purge، باش كنحلوه اما automatiquement كيتحل، عنده orifice de purge كيتحل automatiquement ولا manuellement، باش كيخرج l'air ما يبقاش مخلط مع الماء في l'évaporateur. وكاين un orifice de vidange، النهار اللي نبغيو نخويو من الماء يمكننا نخويو، و deux raccordements pour les sondes de température. وعنده واحد البلاصه، شي بلايص، des orifices كنفيكسيو فيهم les sondes de température باش نعبرو درجة الحرارة ديال الماء، باش la carte électronique ديال ولا l'automate programmable يعرف la température ديال الماء في هاد ال groupe de l'eau glacée. Il est également doté d'un isolant Armaflex de 3/4 de pouce ou équivalent. يعني هاد l'évaporateur راه مغلف بواحد l'isolant thermique l'Armaflex، la mousse de caoutchouc deux، باش ما يخليش ال froid، la chaleur تدخل ليه ويبقى l'eau glacée، ما يضيعش ال froid ديالو. وعنده coefficient K، هاد l'isolant thermique عنده un coefficient de transmission thermique de 0,26. Le ruban thermique est destiné à protéger l'évaporateur du gel à des températures ambiantes inférieures à moins 18 degrés. يعني كنخافو هنا الا كان l'évaporateur dégèle في مناطق اللي كتكون درجة الحرارة اقل من ناقص 18، ماشي المغرب، ولكن بحال مثلا الدول الأوروبية، الدول اللي كاينين في الشمال الى اخره، الدول اللي كتكون فيه درجة الحرارة هابطة بزاف، كنخافو الا كان le groupe de l'eau glacée ما خدامش وبقى l'évaporateur فيه الماء، هذاك الماء يمكن يجمد، وإلا جمد غادي يخرج لينا على l'évaporateur، حيت الماء إلا جمد كيكبر الحجم ديالو، وإلا كبر الحجم ديالو كيهرس أي حاجة. Donc كتكون واحد le ruban thermique، يعني بحال résistance électrique كتكون باش كتسخن هاد l'évaporateur وتسخن الماء اللي فيه باش درجة الحرارة ما تهبطش. ال paragraphe الثالثة هي condenseur et ventilateur. كنا شفنا في الاول، في البداية ديال هذا ال module، بان ال groupe de l'eau glacée عنده ال condenseur وعنده les ventilateurs. Les batteries ديال ال condenseur، يعني فين كي circuler ال fluide frigorigène، elle dispose d'ailettes en aluminium. Bien sûr, c'est un condenseur à air, donc عنده les ailettes en aluminium serties mécaniquement sur les tubes de cuivre. Les ailettes لاصقين مزيان مع les tubes de cuivre اللي فيهم ال fluide frigorigène sans soudure à ailette intérieure. Les batteries du condenseur sont équipées d'un circuit de refroidissement. Tous les condenseurs، هاد les condenseurs ديال le groupe de l'eau glacée، ملي كيجيهم les gaz chauds من les compresseurs، كيديروا لهم العمليه الاولى la désurchauffe، من بعد كيحولوا هاد les gaz liquides، c'est la condensation، ومن بعد كيديروا le surrefroidissement باش يزيد liquide يبرد مزيان باش ي alimenter détendeur بواحد الكيفيه عاليه، بواحد الكيفيه، يعني بواحد الجوده عاليه. Les condenseurs subissent des tests de pression d'étanchéité en usine à une pression de 35 bar. حيت ال condenseur من الجهة ديال la haute pression تا هو كنديرو ليه la recherche des fuites و test de pression d'étanchéité في la pression ديال 35 bar. Les ventilateurs de condenseur à entraînement direct à aube de décharge verticale Zephyr Wings sont soumis à un équilibrage dynamique. Les ventilateurs ديال les condenseurs كيدير لهم l'équilibrage dynamique بحالهم بحال العجلات ديال السيارة، باش ملي يكونوا يدوروا ما يديروش هذاك الاهتزازات وهذوك les vibrations، باش يكون le centre de gravité confondu مع l'axe de rotation، ما يكونش واحد l'excentricité اللي تؤدي الاهتزازات وال vibrations. هداك الشيء علاش les ventilateurs كيكونوا équilibrés، عندهم l'équilibrage dynamique. من جهه ما يديروش الاهتزازات ومن جهه اخرى ما يديروش الصداع بزاف. Les moteurs triphasés des ventilateurs. Les ventilateurs عندهم des moteurs électriques triphasés، يعني كيخدموا ب 3 phases, des condenseurs. Ils sont équipés de roulements à billes lubrifiées à vide. عندهم اللورمات، يعني les roulements ديال les moteurs électriques ديال les ventilateurs, ils sont دايرين ليهم la graisse وخدامين à vide، يعني تبقى خدامة حتى تموت. Les unités standards démarrent et fonctionnent à une température de 4 degrés Celsius jusqu'à la température ambiante maximale indiquée pour l'unité sélectionnée. يعني هاد les groupes de l'eau glacée كيخدموا à partir de 4 degrés Celsius. هنشوفو دابا ال paragraphe رقم 4 هي compresseur et circuit de lubrification. هنا عندنا les compresseurs à vis هما اللي مستعملين في les groupes de l'eau glacée. Généralement هما اللي كنلقاوهم، ما كنلقاوش les compresseurs à piston ولا les compresseurs scroll ولا شي حاجه. في الغالب كنلقاو le compresseur à vis. Ils sont semi-hermétiques، يعني مجموع ال moteur وال compresseur في boîte وحده métallique démontable à entraînement direct. Entraînement direct يعني ال moteur électrique وال compresseur, il est accouplé directement. كيدورو عندهم l'arbre ديال هذاك assemblé مع l'arbre ديال الاخر وكيدورو كلهم، ال moteur électrique وال compresseur كيدورو à 3000 tours par minute. وعندو هاد ال compresseur واحد tiroir, équipé d'un tiroir de régulation de puissance، واحد tiroir اللي كينقص من la puissance ديالو ويزيد في la puissance ديالو، alors que le compresseur كيبقى يدور ب 3000 tours par minute. وعندو واحد l'étage de charge et de décharge, donc عنده واحد l'étage de charge, de décharge، يعني كيتنفس الا كان شي مشكل ولا شي حاجه، كاين عنده charge و décharge de roulement في les roulements, bien sûr، و lubrification par pression différentielle. وعندو un système de chauffage ديال l'huile، الزيت اللي كيتليبريفا فيه هاد ال compresseur à vis، باش نبقاو كل مرة نتأكدو بأنه ما فيش ال fluide frigorigène، حيت ال fluide frigorigène الا تخلط مع الزيت ملي يكون ال compresseur خدام، هداك الزيت كله كيولي une mousse، كيولي بحال الرغوه وما تبقى حتى حاجه، حتى نقطه الزيت في ال compresseur، ويمكن يتكولا. اذا ملي كيمشي هداك الزيت كنديرو ليه شوفاج باش ال fluide frigorigène à l'état gaz يديكاجا، يتحيد من الزيت ويبقى الزيت بدون fluide frigorigène. Comme ça غي معمرو ما غادي يتحول la mousse وغيبقى ديما الزيت في ال compresseur. Le moteur est bipolaire. شنو هي ال moteur est bipolaire؟ يعني الموتور عنده كيخدم بال principe ديال ال champ magnétique ديال pôle nord و pôle sud، كاين غير pôle nord و pôle sud. وعنده cage d'écureuil، يعني ال rotor, il est en court-circuit. Il est refroidi par les gaz d'aspiration. Les gaz d'aspiration اللي كيجيو من l'évaporateur كيرفرواديو le moteur électrique، حيت ال moteur électrique وال compresseur كاينين في boîte وحده. ال fluide ملي كيجي كيدخل بعدا à l'état vapeur، كيجي من l'évaporateur بارد، كيدخل ال compresseur. ملي كيدخل ال compresseur اول حاجه كيدير كيدوز بعدا ال moteur électrique باش يرفروادي ال bobinage ديالو باش ما يسخنش. Les séparateurs d'huile sont fournis indépendamment des compresseurs. Le séparateur ديال الزيت كيكون بين les compresseurs وبين ال condenseur. الدور ديالو هو les séparateurs d'huile هو ملي يكون الغاز خارج من les gaz chauds خارجين من ال compresseur يكونوا غادي لل condenseur، كنزولو منهم الزيت. ما خصش الزيت يمشي، خص الزيت كاين واحد l'appareil سميتها séparateur d'huile، الدور ديالها كتسيباري الزيت، يعني كتحيد الزيت من les gaz chauds اللي غادي لل condenseur وكيردو الزيت لل compresseur. Les clapets anti-retour situés à l'intérieur du compresseur et des circuits d'huile sont fournis. كاينين تماك des clapets anti-retour ديال les compresseurs، كل compresseur عنده clapet anti-retour ديالو. اشنا هو الدور ديال هاد clapet anti-retour؟ C'est que ال compresseur ملي كيروفولي الغاز باش يمشي لل condenseur، الغاز كيمشي، ولكن الا بغى يرجع لل compresseur ما يمكنش ليه يرجع، كتحبسوا هاد ال clapet anti-retour بحال شكل diode, la diode électronique في l'électronique، كتخلي ال courant électrique يمشي في واحد le sens، ولكن الا بغى يرجع ما كيرجعش. هاد les clapets anti-retour كاينين في ال compresseur وكاينين حتى في circuit d'huile, ils sont fournis مع le groupe de l'eau. بالنسبة la page 6، كاين 3 paragraphes، ثلاثة les paragraphes. كاين les circuits frigorifiques، وكاين les coffrets de contrôle، وكاين les démarreurs. غادي نشرح كل paragraphe على حدة. غنبدا ب les circuits frigorifiques. Les circuits frigorifiques, chaque unité dispose de deux circuits frigorifiques avec un compresseur à vis par circuit. هنا عندنا deux circuits frigorifiques، يعني séparés، وكل compresseur à vis كيخدم لنا un circuit. Donc هنا ما عندناش une centrale de compresseurs، يعني معاونين، كل compresseur بوحدو بال circuit frigorifique ديالو. و chaque circuit frigorifique comprend une vanne d'arrêt liquide. Bien sûr، فالخرجة ديال réservoir de liquide كاينه une vanne d'arrêt liquide، وكاين غيكون un filtre déshydrateur démontable و un orifice de remplissage، يعني نعمرو، نديرو ال remplissage بال liquide، وكاين un détendeur électronique. Les compresseurs و les détendeurs électroniques intégralement modulants، يعني modulants، يعني عندهم les compresseurs و les détendeurs عندهم les puissances ديالهم sont variables، يعني كي la capacité ديالهم ولا la puissance ديالهم كتزاد وكتنقص على حسب le besoin. Ils permettent une régulation de la puissance dans toutes les conditions de fonctionnement. يعني كيما كانوا les conditions de fonctionnement، غيتادابطاو les compresseurs و les détendeurs électroniques. بالنسبة les coffrets de contrôle، les coffrets de contrôle هما les armoires. Les armoires de contrôle. Tous les systèmes de contrôle des unités sont logés dans des coffrets résistants aux intempéries. يعني les éléments de contrôle كاينين في des coffrets، يعني des armoires métalliques اللي كي résistent aux intempéries، يعني كي résister و للشتاء، الثلج، العجاج، الغبرة، et cetera. À portes montées sur charnière، يعني البيبان ديالهم راكبين في البيزاغرات، pour permettre au client d'effectuer les raccordements électriques، يعني يمكننا نراكورديو، نديرو les câblages électriques، les câbles نراكورديو مع les armoires électriques، et les verrouillages à distance. Tous les organes de contrôle, y compris les capteurs، يعني les capteurs اللي كيكابتيو، يعني بحال les sondes de température، هادو les capteurs يعني كيكابتيو les grandeurs physiques اللي مهمين و thermiques، و les capteurs de pression. Ils sont montés en usine et testés avant expédition، يعني مجربينهم، عندهم le test. و toutes les unités présentées dans le catalogue sont conformes à la norme EN، يعني norme européenne 60204. Donc لا قلبتو في الانترنت غتلقاو هاد la norme EN 60204 اللي كتكلم على les groupes de l'eau glacée، و ils sont conformes à la norme de compatibilité électromagnétique، يعني les groupes de l'eau glacée راهم كيستجبوا la norme EN 60204، وكيستجبوا la norme de compatibilité électromagnétique، يعني حتى شي champ magnétique ما ياثر عليهم ولا يخسر les paramètres ولا les grandeurs électriques ديالهم، surtout les grandeurs ديال les mesures de température, de pression, etc. Les contrôles à microprocesseur fournissent toutes les fonctions، يعني هذاك l'automate، les contrôles à microprocesseur، يعني في l'automate programmable عندنا واحد ال microprocesseur وعنده des contrôles كي contrôler لينا مزيان le groupe de l'eau glacée، كيدير les fonctions de démarrage و d'arrêt، يعني كيخدم les compresseurs وكيوقفهم على حسب le besoin، وكيخدم لنا les ventilateurs ديال ال condenseur وكيوقفهم على حسب le besoin، de régulation de la température de sortie d'eau glacée، يعني هاد ال groupe de l'eau glacée كي réguler لينا la température de sortie de l'eau glacée، باش تبقى la température de l'eau glacée égale مثلا égale 7 degrés Celsius، de modulation du compresseur et du détendeur électronique، يعني la variation ديال ال compresseur و détendeur électronique، de la séquence du ventilateur، شكون ال ventilateur اللي غي démarrer وشكون اللي غيوقف وكيفاش غي démarrer. غير في ال démarrage، لا ديال les compresseurs ولا ديال les ventilateurs راه ما كيديماريوش في نفس الوقت، راه كي démarrer الاول، après كي démarrer الثاني، من بعد كي démarrer الثالث، الى اخره، تيديماريو les compresseurs. نفس الشيء بالنسبه les ventilateurs. وفي l'arrêt، داك la machine اللي كانت خدمات بزاف الوقت هي اللي كتوقف، من بعد كتوقف الثانيه، عاد كتوقف الثالثه. اللي خدمات شوية في ال démarrage الجاي هي الاولى اللي غ démarrer، باش في نفس الوقت باش كيخدموا نفس العدد ديال السوايع. الا جيتي بعد واحد السنة وشفتي درتي ال comptabilité ديال عدد السوايع، كتلقاهم خدامين كلهم خدموا نفس العدد ديال السوايع. De la logique anti-court-cycle. La logique anti-court-cycle, c'est quoi un court-cycle d'abord؟ Un court-cycle هو ملي كي démarrer un compresseur ولا un ventilateur ولا une pompe، كي démarrer وعاود يوقفوا، يعاود ي démarrer وعاود يوقفوا، يعاود ي démarrer وعاود يوقفوا. بالنسبة لل compresseur يقدر يتكولا عند الزيت، غيكون عنده مشكل ديال lubrification ديال الزيت. وبالنسبة لل moteur électrique غيسخن بزاف، حيت الموتور مع ال démarrage ومع l'arrêt كيبقى ي démarrer وقف وي démarrer وقف وي démarrer وقف، يعني كيعيش le phénomène ديال ال court-cycle، راه غادي يسخن وغيقدر يتحرق ليه ال bobinage ديال stator ديالو. هداك الشيء علاش كاينه la logique anti-court-cycle. كاين واحد ال programme كاين في ال microprocesseur اللي فين ما وقف ال compresseur تدوز 6 دقائق مثلا عاد يعاود ي démarrer. Du démarrage automatique du compresseur prioritaire، الا كان شي compresseur prioritaire هو اللي غي démarrer automatiquement، et de la limitation de charge، يعني ما كيتشارجاش le groupe de l'eau glacée بزاف. Le module de régulation équipé d'un microprocesseur prend automatiquement les mesures nécessaires pour éviter l'arrêt de l'installation lorsque les conditions de fonctionnement sont normales à cause d'une faible température du fluide frigorigène, d'une température élevée de condensation ou d'une surcharge du moteur. إلا كانوا des conditions de fonctionnement normales وكانت les paramètres غير واحد شوية ولاو anormales، ما يمكنش ال groupe de l'eau glacée. ولكن إلا هاد les conditions anormales يعني بقات المدة ديالهم طالت شوية، si ces conditions anormales de fonctionnement se poursuivent jusqu'à dépassement ديال واحد la limite de protection، هذيك الساعة عاد le groupe de l'eau glacée وقف. وكاين les fonctions de protection de l'unité, il inclut l'arrêt du débit d'eau glacée. Qu'est-ce que ça veut dire, l'arrêt du débit d'eau glacée؟ Supposons le groupe de l'eau glacée خدام ويتقطع ال débit ديال الماء، ما خاش ال groupe de l'eau glacée بقى خدام، حيت l'évaporateur غادي يبرد الماء de l'eau glacée وغادي يجمد هذاك الماء glacé وغادي يخرج على l'évaporateur. Donc الا débit d'eau de l'eau glacée ما بقاش، راه كاين un flow switch. الا درتو stage راه يمكن سمعتو ب l'appareil كتسمى flow switch، واحد l'appareil كتاكد كتعبر وتاكد بان كاين débit d'eau glacée، عادي يمكن le groupe de l'eau glacée يخدموا les compresseurs. وإلا ما بقاش débit d'eau، اول حاجة كدار كيوقفوا les compresseurs. Le gel de l'évaporateur, donc l'évaporateur كيتجالي، يعني الماء اللي فيه كيجمد. هادي كاينه protection contre le gel، كاين des thermostats de antigel، كاين كي empêcher يو الماء باش ما يجمدش في l'évaporateur. وكاين des appareils اللي كيعبروا لنا واش كاينه شي fuite ديال ال fluide frigorigène ولا لا. La basse haute pression du fluide frigorigène، يعني la basse pression هابطة بزاف ولا la haute pression du fluide frigorigène. وكاينه la rotation inverse، تا هو c'est un phénomène anormal، حيت الا بدا ال compresseur à vis يدور في l'autre sens غادي يتهرس، غادي يتكاسا ليه les rotors ديالو، يعني les vis ديالو. Donc خاصو دائما يدور في un seul sens. الا حاول يدور في l'autre sens، كاينه la fonction de protection اللي كتوقف les compresseurs. La surcharge au démarrage et en fonctionnement du compresseur. La surcharge هي كتعبر، كيعبروا l'intensité ديال l'ampérage، حيت ملي كتكون la surcharge ديال ال compresseur كطلع l'intensité absorbée، ال compresseur كيبدا ي tirer واحد التيار كهربائي عالي، كيوقف ال compresseur. La perte de phase، يعني الا كان ال compresseur خدام، ال moteur triphasé جاي لي ثلاثة les phases، واحد la phase تقطعت، ما بقاش، بقى خدام غير ب deux phases، في نفس الوقت كيوقف كلشي. Le déséquilibre ديال les phases. Déséquilibre ديال les phases هو ملي كيكونوا trois phases وكتعبر بين ال phase الاولى والثانية كتلقى 380 فولت، ولكن بين الثانية والثالثة كتلقى 200 فولت، وبين الاولى والثالثة كتلقى 200 volts. Donc هنا كاين un déséquilibrage. هنا في هذه الحالة هذه ثاني كي يوقف، كاينه واحد l'appareil اللي كي détecter le déséquilibre de phase وكتوقف les compresseurs. ونفس الشيء بالنسبة les ventilateurs. L'inversion de phase, les phases normalement كتجي la phase الاولى كتبع الثانية كتبع الثالثه، وعاوتاني الاولى الثانية الثالثه. واحد الوقت. كيتانفيرساو. علاش كيتانفيرساو؟ Supposons عندك ثلاثة الخيوط ديال ال phase جايين لل moteur électrique triphasé، قطعتي الضوء عليهم وعاود خديتي deux fils وقلبتيهم، هذاك درتيه هنا والاخر درتيه هنا، اش غيوقع؟ الموتور غيبدا يدور في l'autre sens. هاد l'inversion de phase، كاينه واحد l'appareil كتعرف بان كاينه l'inversion de phase وما كتخليش ال compresseur يخدم باش ما يتهرش، وحتى les ventilateurs تما خصهم يدورو في واحد le sens، حتى لا دارو les ventilateurs في l'autre sens غيبداو au lieu d'aspirer l'air غيبداو يسوفليو l'air، وال compresseur الا تانفيرسا le sens ديالو، surtout ال compresseur à vis، راه ماشي غادي يدور في l'autre sens ولا غادي يبدا اسبيري ويروفولي في الجهه الاخرى، راه غادي يتهرس. هداك الشيء علاش كاينه protection contre l'inversion de phase ainsi que l'arrêt du débit d'huile. الا ما بقاش ال débit ديال الزيت كيدوز بكميه كافيه، تاني كيوقف ال compresseur. بالنسبه ل l'automate programmable، عندنا l'afficheur LCD، affichage numérique à menu، indique plus de 20 caractéristiques de fonctionnement، y compris le point de consigne de l'eau glacée، شحال باغيين la température désirée de l'eau glacée، مثلا 7 degrés، de la limite de courant، la limite de courant يعني شحال la limite de courant، la température de sortie de l'eau glacée، شحال la température sortie de l'eau glacée، وشحال ال point de consigne de l'eau glacée، la température d'entrée de l'eau glacée، les pressions et températures du fluide frigorigène، de l'évaporateur et du condenseur. هنا بحال ركبتي ال manifold وعبرتي la basse pression وعبرتي la haute pression وعبرتي la température de condensation، la température d'évaporation، هما كيعطيهم لك l'afficheur. Plus de 100 contrôles de diagnostic sont effectués. L'automate كيدير 60 contrôles ديال diagnostic باش الا شاف شي défaut يعلمك ويوقف le groupe de l'eau glacée، et s'affiche lorsqu'un problème est détecté. الا كان شي problème détecté، راه كيدير 60 contrôles وكي afficher لك شنو هو ال défaut اللي كاين. Les valeurs numériques peuvent être visualisées sur l'unité sans ouvrir aucune porte des coffrets de régulation. هاد les valeurs numériques كلهم وهاد les paramètres يمكن لك تشوفهم في l'écran LCD بلا ما تحل le coffret de régulation. Les connexions électriques standards se composent d'une connexion principale triphasée، يعني alimentation triphasée، كاين un câble 3 fils غادي يجيو ويتبرونشاو مع l'alimentation triphasée ديال le groupe de l'eau glacée، et de deux connexions monophasées de 115 volts، deux connexions monophasées de 215 volts، يعني جوج خيوط وجوج خيوط كل جايبين 115 فولت، 115 volts، destinés à l'alimentation des contrôles، des boîtes de contrôle et du ruban thermique اللي قلنا كيسخن l'évaporateur ملي كتكون درجة الحرارة على برا هابطة ويكون le groupe de l'eau glacée à l'arrêt. Les démarreurs، نشوفو دابا ال paragraphe الاخرى ديال la page 6 هي les démarreurs. Les démarreurs هما اللي كيديرو ال démarrage étoile triangle، حيت هاد les moteurs électriques ديال هاد les groupes de l'eau glacée sont des moteurs très puissants، عندهم puissance عاليه، donc ما كيديروش ليهم un démarrage direct، كيديروا ليهم un démarrage étoile triangle. Les démarreurs sont logés dans un coffret، في واحد l'armoire، résistant les intempéries، يعني résistant للشتاء، الثلج، الريح، الشمس، كلشي، munis de portes amovibles، portes amovibles permettant le câblage، يمكننا نكابليو. Les unités sont équipées en série de démarreurs étoile triangle à transition fermée. Donc les démarreurs étoile triangle كاينين تهما sont livrés مع le groupe de l'eau glacée باش يديرو démarrage étoile triangle ديال les moteurs triphasés.